Ikhale apo, koma toze ikhale pasi. Kwacha! Ayi, mwakachetechete tena. Zimba. Kafulafula makowa. Kafulafula makowa. Ife tonse. Tilifuna 21 imene ilubwerayi, tichasimbe zina pa 22 May. Atate, libe zambiri zopempha, nithula zonse mwa mwana wanu, mpulumutsi wa moyo Yesu Khristu, apempha, amen. Kwa olemekezeka athu amene muli pa 21 apa tere apa mukhala pampano ku parliament, ulemu amagowa amene posachedwa apa tere mukhala kansalala wa dera lino, ulemu wanu. Ndisanambe kuchita china chilichonse, zoonadi pamene pali ma senior athu onse kutchanja kuti imirire kuti aprofesa atione m'manja mwa chifumu timachifu ya zikomo kwambiri. Tikachoka pamene apa tiyimike ma village nonse pamuli, ulemu wanu. 14 amene adavota adali ma candidates angati kuno? 5 lati, koma adawina munthu mmo wina adayima pa yekha, adati independence, adalinda mapesa wati ndiye amene aja tidali nawo timenda nawo kuti savotere wayima pa yekha wati ndiye lero lino kuti ayikaya nenima panekha pali zeru. Imva, imva, imva. Pali zeru kodi? Nchifukwa chake ndaona ndibwerere kwathu ku Malawi Congress Party. Imva, imva. Chaya. Chifukwa chake tili pano tere ngati uyake wowisi wouma kuli bwanji amene timatsogolera mmodzi wa iwo ndine atiye ntibwereko pa 21 tikangoti chongu pachiya. Pachifukwa chimenechi ningopempha a constituency chairman akuti pali misonkhano wena afuna kutisokoneza iwiri bati tiluthamanga tiluthamanga mwakachetechete. A chairman wa amayi a constituency, mirirani mupereke chabe wiyeni. Pogwirizana pa nkhani ya chitukuko chomwe tinakambirana mulungu wapitawo, bwana, ine madzulo ano nkhani yanga ndiyochepa bwana, nakuti mumasuke, mutithandize, mutilankhule, mwalankhule anthu onse amene aunjikana malo ano monga mwakuona unyinji uli pano. Osafinya ngati maa Mulungu amanena kuti onyoza atate wake ndi amake afe ndithu. Pala anthu ena andale akuona ngati ndi nzeru kumatukwana pa msonkhano. Aprofesa, izi msachita. Ena akunyoza mafumu, kumatukwana, afe ndithu. Pa ground anthu aone zona zenizeni. Amene mmajambula, mujambule zona zenizeni, mukawuze zona zenizeni mmene chipani chilili kuntunthama. Anthu amatiya ya profesa sakubwera kuntunthama, anthu sakuakonda. Anthu ndi amenewa, anthu awa alibe nkhawa, sakunthunthumira, amandituma kaye, "Pitani kwa Hanyezi, pitani kwa Yamwala, kakonzeni kumeneko chifukwa kunoko nkokonzeka kale." So amene mmatenga mauthenga, mmajambula, kajambuleni. Komanso bambo Alinod amene anali mkhalakale namandwa mbali inayo, lero si nkhani yotchula mbali ino, lero tipange zathu. Imvani kulandiridwa. Komanso mwapadera ndipereke ulemu wapadera kwa bambo Magowa Kafulafula. Ndikudabwa sana pasidwe mwayi wopereka moni, angoti yankhula kwa 1 minute, chifukwa kansala ndi amene amakhalira anthu. So kansala tikamuyika mchikwama osayankhula, tidziwa bwanji kuti asabweretsa simenti? Ena one mashedi si ma classroom yayi. Munthu wake Ngwazi anali ndi cholinga ndi dera lino, amafuna chilichonse chikhale cha dongosolo. Muyang'ane ma building amene akumangidwa pa sukulupa, omvetsa chisoni. Choncho ife amene tili kuno tikuyenera kukhala ndi chidwi pakamabwera chitukuko. Tipite ku zaulimi kwachani. Sichoncho kodi gule wamkulu yekha ndi amene aziyimirira munthu wayi, sichoncho? Eya, ndithu. Komanso amene simunalowe tikugwirani pamapeto. Ajaso mwavala zija zachipani, bwerani kuno kusogolo, akufunani, akufunani. Aja mwavala zija matisheti zachipani, tabwerani kuno tikuoneni bwinobwino.